Kapujima tuhata marid mahita isian bukuende 360 sada ayat sada dohot ayat 2.
Mari dehita. Tuhan
ayat sada hukut papu pilihan. Tatangyak kumapiliata. Ale di bata amanami na di banwa gijang, hodo haroroan di saluhut si lehon-lehon na denggan dohok nasa uli basa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Saijano may gabe uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay maruhanami mahite-hite toddim, asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami maddok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magoarmo. Sai Roma harajaomu. Sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadariok kanguluan siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jala jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debatan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaor hon madamena tu toding.